Сэ си цӏэр Нэтӏабжьэ Жанхъуэт. Тыркуем сыкъыщыхъуа. Илъэс ӏэджэ ипэ сагъэблагъэри Ӏурдуным сыкӏуа. Ӏурдун щыӏэ адыгэ еджапӏэм цӏыкӏухэр езгъэсэну. Абыкӏэ къыздэлажьэхэу Хэкум и адыгэхэм ящыщ мис Еленэ Къущхьэ, мис Майя, мис Иринэ дызэгъусэхэт. Лъэщу адыгагъэм пылъу, щеджагъэу, цӏэрыӏуэу и шыпхъут. Мы япэрей псалъэхэм къынэужь къывжысӏэн сыхуейр телевизионымкӏэ Адыгэ еджапӏэм кӏэпсэу саф класс зыфаӏорэр хуэдэхэр спорт ӏофыр ягъэщӏэну чӏыгухэр сытми зыгорэхэр пӏэщӏэхьа. Си гуапэ хъуа ди еджапӏэ кӏэс ди кӏалэхэр, ди пщащэхэр я бжыгъэр нэхъ куэд хъуауэ, апхуэдэу сегупсыса. Псори еджапӏэр къабзэ, къабзабзэу, ди шыпхъухэр, ди кӏалэхэр къабзабзэхэу дощӏэ, гупсысэкӏэ жанхэу, я ӏэпкълъэпкъри жанхэу. Апхуэдэ сыпоплъэ зэпыт. Ди ди шыпхъухэр ди кӏалэхэм ящыщ зырыз-зырызу ягъэпсалъэрэ, ахэмэ сеплъырт. Ауэ сэ Ӏурдуным сыдэкӏыжауэ илъэс куэд куэд щӏа. Япэрей дыдэт мыгъэ адыгэ еджапӏэм и ӏуэхухэм щыщу зыгуэрхэм деплъауэ. Къывжесӏэн сызыхуейр мы си шыпхъур, мы ди кӏалэхэм ящыщ зыри адыгабзэкӏэ псалъэхэу зэхэсхакъым. Сигу къеуа. Апхуэдэ еджапӏэмкӏэ адыгабзэ зригъэщӏауэ еджакӏуэ куэд щыӏэт. Сыт щхьэкӏэ адыгабзэкӏэ зы псалъэ гуэрэ жамыӏэрэ жысӏэу сегупсысырт. Арамэ, армыхъумэ, адыгабзэм рагъэджэныр, рагъэджэныр, егъэджэным быдэу пылъын зэрыхуейр щыгъупщэжахэ пӏэрэ жысӏэу, къыбгурыӏуэрэ аракъэ? Сэ сощӏэ. Зыгуэрэ ямыщӏэмэ, мы сабийхэм я лажьэкъым. Адыгэ пщащэм адыгэ кӏалэ щхьэкуцӏыкӏэ сытымкӏэ жанс, гулъытэшхуэ яӏэс. Зы лъэхъан гуэрым адыгабзэри, инджылызыбзэри, арапыбзэри а еджапӏэмкӏэ щекӏуэкӏт. Иджы гу слъытаси, адыгабзэм апхуэдэ мыхьэнэ рамытыж. Апхуэдэ пӏэрэ? Адыгэр сыт хуэдизу адыгэу къэнэжмэ, къэралым, Урдын къэралым апхуэдизкӏэ яфӏэф. Мы псалъэр къыбгурыӏуэракъэ? Адыгэр адыгэ къэнэжмэ, адыгэ гупсысым текӏынукъым. Арати, мыр щӏэупщӏыжын хуейкъым. Туркиемрэ адрейхэмэ мыхэр зэхуэдэхэм. Япэрей дыдэ адыгабзэм щхьэкӏэ хуиту мэлажьэхэу хэкумкӏэ егъэджакӏуэхэр къашэжу лъэкӏ куэдышхуэ яӏэу зы еджапӏэт адыгэ еджапӏэ. Сэ зы лъэхъан гуэрым адыгэ еджапӏэ, адыгэ еджапӏэ жысӏэти, Тхьэм и гунэхь игъуэ пэжта Хусейн псэут а лъэхъаным. Хусейныр куэду фӏыуэ солъагъу сэ. Сытым щхьэкӏэ жыпӏэмэ, езыр адыгэм щхьэкӏэ куэду фӏыт. Адыгэм щхьэкӏэ екӏуалӏэхэу зыгуэрэ хуейхэм ар хуимыщӏын щыӏэтэкъым. Сэ ар къызгурыӏуэу, сэ Тыркуем сыкъикӏауэ зыгуэрт. Нобэрэ Ӏурдун иджы Хусейн щымыӏэжми и кӏалэ щыӏэс, Тхьэм гъащӏэфӏ кърет. Иджы сыт ди щхьэ кърикӏуар? Дэ мыбыкӏэ адыгэ еджапӏэ диӏэтэкъым. Ди адэжьхэм я лъэхъэнэм яӏэт. Ауэ еджапӏэхэр хуащӏыжат. Куэд щӏа. Нобэ Туркиемкӏэ хуитхэс. Еджэн хуеймэ, ебгъэджэн хуеймэ, нобэ хуитщ. Ауэ Урдыным щыӏэ адыгэхэм и хуитыныгъэм и дежкӏэ ӏуэхур нэхъ псынкӏэ хъун хуей. Зы Уадыстырым щыщы унагъуэ заулэм я кӏалэхэр куэд жанхэт, адыгэбзэкӏэ мэпсалъэхэт. Сыт щхьэ? Унафэм и унафэщӏхэр нэпэмыкӏ бзэкӏэ псэлъэн хуей ядэтэкъым. Мыфэдиз илъэс блэкӏауэ ди щхьэ къримыкӏуа къэнакъыми, иджы сэри гугъум сыхэт, сеплъ, соплъыр. Мы диалекткӏэ сыпсэлъэн, хьэуэ мыдреймкӏэ сыпсэлъэн, ауэ мыбымкӏэ ӏуэхур гугъу. Абы щхьэкӏэ адыгэ еджапӏэм и фӏыгъэр иджыри къащӏэжын хуей. Иджыри Адыгабзэ ебгъэщӏэным быдэу кӏуачӏэкӏэ екӏуэлӏэн хуей. Куэд си гуапэ иджыри щыӏэщтым адыгэ еджакӏуэхэр мыхъумэ хэкумкӏэ кърахын. Ауэ псом япэ адыгабзэкӏэ быублэн хуей. Адыгабзэ къудейкӏэ аракъым. Зэрытхыни, еджэни, итӏанэ адыгэ адыгэм хуэдэу зэпсэуни ящӏэн хуей. Адыгабзэкӏэ адыгэм хуэдэу зыӏыгъыжын хуейхэ. Абыкӏэ сэ къызгурыӏуати, сабийхэм лажьэ яӏэкъым. Я цӏэр жысӏэнкъым, ауэ езыр зымыщӏэ зыгуэрэр егъэджакӏуэ джэгу къалъэпмэ, сыт иригъэщӏэфынур? Мы ныбжьхэр блэкӏа зыхъум куэд дыгугъущ. Арати, ӏуэху псалъэм и щхьэр быублапэр адыгабзэр аращ. Адыгабзэкӏэ уэрэдхэр ебгъэсэным щхьэкӏэ, а я цӏэр зышӏа адыгабзэ егъэджакӏуэхэр, ахэр сэ къыбжысӏэхэр псори ящӏэрт, сэ къызжымыӏэхэри ящӏэрт. Арати, лъэкӏи яӏэс, гупсыси яӏэс, ӏэмэпсымэи яӏэс, динари яӏэс. Араси, Нобэ щыгугъуну адыгэ еджапӏэ тэра жыпӏэмэ, Урдын щытын хуей. Иджы Туркиемкӏэ, Туркиемкӏэ фи псалъэмкӏэ фымыпсалъэ къыджиӏэр зыри щымыӏэ. Ауэ ди лъэпкъыр щыгъупщэжахэси, зищӏэри жимыӏэр. Сымаджэныгъэр тэдэкӏи зэхуэдэс. А еджапӏэмкӏэ мэкӏэ-макӏэу яублати, адыгабзэкӏи, инджылызыбзэкӏи, арапыбзэкӏи, нэпэмыкӏ бзэ сымыщӏэ, зыщӏэри щыӏэт. Япэрей илъэсхэмкӏэ дымыщӏэфыр, дымылъэкӏым елъытауэ нобэ лъэкӏ дызэриӏэр, зэриӏэрэмкӏэ дыщыгугъыу мы адыгабзэ ӏуэхум итӏанэ адыгэ хабзэм екӏуну. Бзэ къудеймкӏэ зыгуэрым нэсын лъэкӏынукъым. Адыгэ хабзэр кӏуэдыжакъыми, апхуэдэу адыгабзэм и гъусэу дунейм тетыжын хуей. Дыщыгугъур Урдуным ара? Сэ сыт щхьэкӏэ апхуэдэу силъэгъуа? Сыщыгугъур, сызыщыгугъыр иджыри Урдуныр ара? А адыгэ еджапӏэр ара? Зыгуэрэ къызжиӏат, директор зыгуэрэ. Адыгэ еджапӏэ жымыӏэ, жиӏа, къызжиӏа. Жыпӏэ хъунукъым, пащтыхьым игу къеуэн. Хьэуэ, игу къеуэнтэкъым. Пащтыхь Хъусейн адыгэр фӏы зылъагъу зыгуэрэт. Адыгэм щхьэкӏэ езы зыжиӏэт, зэхэсхат, зыгуэрхэр къызжаӏэурэ. Мы адыгэхэмэ зи щыкӏагъэ яӏэкъэ? Зи гугъу ямыӏэу пӏэрэ жытӏэу жиӏэурэ? Тхьэм рахьмэт кърит. И кӏалэри апхуэдэщтым. Апхуэдэу адэм и кӏалэхэри апхуэдэщтым. Араси, сэ сыщыгугъур абыкӏэ едгъэса кӏалэхэр япэм. Ахэмэ салъэӏу. Адыгэбзэкӏэ япсалъэ я сабийхэр, адыгэбзэкӏэ ягъэпсалъэ, адыгэбзэкӏэ ягъэпсалъэ. Зыгуэрыр зы бзэкӏэ псэлъэнумэ, и гупсысэри адыгэбзэкӏэ гупсысын хуейуэ. Нэхъ иджы сэ тыркубзэкӏэ сыгушыпсу, ар адыгэбзэкӏэ жысӏэжу, абым къифшу зыгуэрэ щыӏэкъым. Ар адыгэ менталитет, адыгэ гупсыс, адыгэ гупсысыр егъэкӏуэдыжыр ар. Ди къуаджэхэр кӏуэдыжат. Мы хэгъэгумкӏэ хэкум къикӏахэр псомкӏи псори зауэм кӏуэдхэри къайгъэзэжахэм я унэхэр ямыщӏэу я кӏэлэ быныр къагъанэри зауэм хэкӏуэдахэ. Абыхэм я кӏалэхэр тхьэмыщкӏэ псэуахэ. Ахэмэ я кӏалэхэри апхуэдэ кӏуэдыжа. Адыгэбзэр тэнэ щыт? Тэнэ къэнэнт? Тхьэм дерегъмэтагъу, дерымылъагъу, апхуэдэ деремыгъэлъагъу. Араси, кӏалэхэмэ адыгабзэ гупсысыныр, а гупсысэри адыгабзэ жеӏэжыныр ябгъэщӏэн хуей. Фэ фщӏэфыжынущ иджыри. Сеплъри, сыгуфӏэр, сигукӏэ сыгуфӏэр, адыгэ пщащэ дахэ дыдэ, дахэ дыдэхэр, адыгэ кӏалэ дахэ дыдэхэр, ди лъэпкъым кӏалэхэр ахэр ара, мыбы щыӏэхэр ара. Ауэ мыбы щыӏэхэри Урдуным еплъынхэс. Араб хэгъэгум мыхэр тэщту ящӏа мы ӏуэхур жаӏэнущ. Апхуэдэт. Итӏанэ адыгэ еджапӏэм я кӏалэхэр упэлъэщыныс щыттэкъым, пщӏэркъыр ара? Сытӏэкӏи едгъэса ахэр. Адыгэ къафэкӏэ хэкуми кӏуахэс. Куэд жысӏэ сищӏэн сыхуейкъым, езыхэр жаӏэфынущ. А кӏалэхэр адыгэ кӏалэ хъужахэт. Ямылъэкӏри щыӏэтэкъым. Адыгэ хабзэр сабийри езым и унагъуэмкӏэ. Итӏанэ я унагъуэхэмкӏэ, я благъэхэмкӏэ зэрыгъащӏэрт. Кӏалитӏ си нэхъыкӏэхэу сиӏэт, иджы сиӏэжкъым, ауэ. Итӏанэ Седэчым я кӏалэр. Ди адэ диӏэжтэкъым. Ди анэжьри диӏэжтэкъым иужьым. Къэнэжар ара. Ауэ си адэжьыгэ мы жьантӏэм щӏэсым хъулъхугъэу зыгуэрэ жыпӏэмэ, сэрат ар. Сытым щхьэкӏэ жыпӏэмэ, нэпэмыщӏ щыӏэжтэкъым. Езыхэм я командирым хуэдэу мы псалъэр урысыбзэм хэщӏыкӏауэ, ӏэтащхьэм хуэдэу. Сэ ахэмэ унафэ сыхуэщт. Нэпэмыщӏ псалъэ жаӏэнутэкъым. Мыбы укӏуэнури мыр пщӏэн хуейт. Сыда? Си адэри сэ апхуэдэ къызжиӏэт. Гынанэ зыщӏтэкъым, идэнутэкъым. Седэчри ара, си адэш, Седэч, ари ара. Къызэджэхэти, мыбым укӏуэнурэ мыр пщӏэнущ ара. Жиӏэр арат. Сыцӏыкӏуу, сымыщӏэ, мэзахэм абыкӏэ сыкӏуэну, мыдыкӏэ сыкӏуэну. Си кӏыбыгидэ, си кӏыбымкӏэ хьэфӏы щэху-щэхурэ къакӏуэу. Сщӏэрэ сымыщӏэр къызэплъыну щыта, сымыщӏэ ар. Ауэ арат ар. Адыгэ хабзэр унэмкӏэ щымыӏэж зыхъум, абы къынэуи зыри пщӏэфынукъым. Тхьэм къыдита лъапӏагъэмкӏэ иджыри нэхъыжьхэр диӏэт, диӏэс, зыгуэрхэр къыджаӏэну. Сэ сиӏэжкъым, ауэ. Узун-Яйлэм щыӏэщтын иджыри зыгуэрхэр. Сэ сири блыщӏрэ тхурэ, хьэуэ, блыщӏрэ щырэ ныбжьым сит. Сэркӏэ нэхъыжьхэр гупсысын хуей. Адыгэ хабзэр псэумэ, иджыри псэумэ, абы къынеужьи псэуну. Зыгуэрым къыбжысӏэн. Си анэм нэпэмыж нэхъыжь диӏэтэкъым, къыбжысӏаи, инженеру селэжьырт сэ зыгуэрым. Ди Яловэм, Карамурселым адыгэ къуаджэхэм ящыщ зыгуэрым арауэ щытын. Зы адыгэхэм зэӏукӏэ гуэр яӏэт. Мыхуэдэ зи ныбжьыр зы пщащэ цӏыкӏу сиӏэ. Мыхуэдиз ауэ, мыхуэдиз. Адыгабзэр нэпэмыкӏ зэзи цӏыкӏу лъандэрэ зы псалъэ гуэрэ жесӏакъым. Ауэ си анэри адыгабзэкӏэ псалъэт. Иджы гугъум сыхэт. Адыгэ хабзэмкӏэ сэ си хъыджэбз цӏыкӏум, си пщащэ цӏыкӏум и гъусэу къэскӏухьыфынукъым. Аракъэ? Адыгэ нэхъыжьхэр щыӏэт ахэм я пащхьэ. Езыхэр ямыщӏэмэ, сэ сощӏэ ар. Мыбы жесӏа, уэ ди пщащэ жысӏа, иджы плъагъурэ тхьэмадэхэр къокӏуэхэ. Ди хабзэмкӏэ уэ тӏэкӏу къыспэчыжьэкӏэ кӏуэ. Хъунукъэ жысӏа? Хъун жиӏа. Итӏанэ сэ тхьэмадэхэм сыӏукӏэмэ, слъэкӏыр сщӏэн зыхуейр сощӏэ. Ари пэчыжьэкӏэ макӏуэрт. Абым щхьэкӏэ си псалъэр иджыри къедэӏуэхэ. Уэ адыгэ хабзэм щыщ мыхуэдиз зыгуэрэ кӏэбзыфыну ухуиткъым. Ар мыхъуамэ, мыхуэдэ хъунур мыхуэдэ. Апхуэдэ псалъэр ӏуэхум хыхьэмэ, мы ӏуэхум щыгъэтыж. Сыда абым псэуныгъуэ зыгуэр къикӏыщтэп, къикӏынукъым. Къыбгурыӏуэфын пӏэрэ жысӏэхэр? Сабийм нэхъыжьыр къыгурыӏуэн хуей. Нэхъыжьыр сабийр ихъумэн хуей. Сабийхэм лажьэ яӏэкъым. Арат сэ жысӏэфынур. А еджапӏэмкӏэ нэхъыжьхэр къамыгурыӏуэ ӏуэхур а сабийхэр къагурыӏуа, ахэр адыгэ хъуахэт. Тащтыхъуа мы ӏуэхур. Мудирэ адыгабзэ егъэджакӏуэхэр, адыгэ хабзэ зыхищӏыкӏ зыгуэрхэр, итӏанэ Джанкэт тхьэмыщкӏэ. А ӏуэхум хуэзэуахэ. Псэкӏэ. Къаругэ. Адыгэ кӏалэр мыр хъуфынкъым, мыр сщӏэфынкъым псалъэр иӏэн хуейкъым. Арат. Тӏэ, ди тхьэмадэ, мо икэм де Адыгэ ТВ еплъхэм сыт нэхъ хуэзауэ жыпӏэфыну? Япэм адыгабзэм Адыгэ хабзэм адыгэ гупсысэм хуэзэуэн хуейхэ. А дыдэр ара? А сабийхэр, сабийхэр цӏыкӏу цӏыкӏу мо щысхэу йоплъхэ ара? Псори къыгурыӏуэрхэ. Куэд ӏущхэщ. Фильм цӏыкӏухэр ебгъэщӏэн хуей. Ауэ адыгабзэ. Фильм цӏыкӏур мэкӏэ-мэкӏэрэ, мэкӏэ-мэкӏэрэ, мэкӏэ-мэкӏэрэ кӏэлэр щыгъупщыжынкъым ар. Сэр-сэру зэзгъэщӏа сэ. Иджы сэ сыбеслъэней. Беслъэнейхэр къэбэрдейхэм къахэкӏа зы адыгэ лъэпкъ гуэрэ. Абы дэ шапсыгъхэмэ дахэст. Зы, зы къуаджэрэ ныкъуэрэ арат. Ахэри нэхъыбэр зауэм хэкӏуэдыжа ди адэжьхэмэ я лъэхъэнэм. Арати, хэт, хэткӏэ дызэпсэлъэнут? Ди къуажэм адыгэ унагъуитхум нэхъыбэ дэстэкъым. Дэсыжтэкъым. Арати, мы телевизион ӏуэхур гъэщӏэгъуэн сабийхэр ебгъэсэн лъэкӏынэ сытымги. Адыгэбзэ, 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 адыгэ хабзэр и гъусэу. Псэун хуейр адыгэ. Адыгэм хуэлэжьэныр фэра иджы. Арат, Тхьэм гъащӏэфӏ къыхуит.